wedi weld yn waith i a dwi'n gael actorio'n proffesiynol a cyfarwyddwr proffesiynol yn gweithio arno fo. Mae'n rhywbeth reit scary rhoi dy waith di ac ymddiriad yn rhywun i ddall beth dy gweledigaeth di. Dwi'n meddwl wedi bod yn brofiad gwerthfawr anhygoel o werthfawr rhaid mi ddweud. Dwi wedi mwynhau sgwennu creadigol erioed, ond dwi erioed wedi cael cyfle i greu fy sgript yn eich chyfanwaith o blaen iawn. Mae'n wedi dan arweiniad rhywun mor arbenigol a hynaws a galed bod i'n... Mae wedi bod yn hyfryd achos dwi erioed trio pwysio ni mewn unrhyw gyfeiriad. Mae wedi gadael ni'n neud stwff ar ben yn hynna, ond mae'n dal yn cefnogi ni. Fi'n gwybod unwaith mae fe gyda'r actorion sbio chi'n neud anyway. So fi'n gwybod bod ni wedi cael rhywbeth wedi gwneud sy'n digon da. Mor ifanc yn medru sgwennu mor dda hynny a dangos y gwaith o blaen pawb. Mae'n i bai am beth o hyn, so ni'n cael gweld gwaith pobl ifanc sy'n wir efo safon sydd efo potensial ar gyfer Lwyfan dramau cyflwyno hefyd. Mae hwn jyst beth o'n i angen ar gyfer y theatrig Gymraeg yma, Frân Wen a gael y drosglwyddo'r yn ei gwaith gwirioneddol werthfawr. Edrych ymlaen i weld y lleisio newydd yma eto'n fuan.